Osmanlı Devleti'nde padişahlar kılıçlarıyla kaleleri fethederken kalemleriyle de gönülleri fethetmişlerdi. Şimdi bu videoda sizlere şair padişahlardan bahsedeceğim. Padişahların üstün yönetim kabiliyetlerinin yanında aynı zamanda farklı meziyetleri de vardı. Şairlik de bunlardan biriydi. Pek çok padişahın neredeyse hepsinin şair olduğu bilinir. Aslında Osman Gazi'nin de şairliği vardır. Hatta oğlu Orhan Gazi'ye yazdığı bir nasihat vardır şiir şeklinde. Yani Osman Gazi'den beri gelen bir hadise bu. Fakat genellikle pek çok kaynakta 2. Murat'tan itibaren ele alınır şair padişahlar. Çünkü o zamandan itibaren padişahlar çok fazla şiir yazmaya başlamışlar ve hatta bir kısmının divanı bile var. Şimdi şair padişahların hepsinden bahsetmek pek mümkün değil. Ona çok çok uzun zaman ayırmak gerekir. Belki bir seri yapmak gerekir onun için. Ben bazı padişahlardan kısa kısa bahsedeceğim. Bu en azından bir kapı aralamış olur. Yani merak edenler bu işi biraz daha detaylı bir şekilde araştırabilirler. Bununla ilgili videonun açıklamalar kısmında birkaç kitap önerisinde de bulunabilirim. 2. Murat'tan başlayalım biz de. 2. Murat Fatih Sultan Mehmet'in babası bildiğiniz gibi ve şiirlerinde muradi mahlasını kullanmış. Devletin başına geçtikten sonra ilime ve edebiyata çok fazla önem verdiği bilinir. Aynı zamanda 2. Murad'ın biraz duygusal yapılı bir padişah olduğu da belirtilir kaynaklarda. Şiirdeki mahareti bu duygusallığından da geliyor der bazı tarihçiler ve edebiyatçılar. Muradi'nin yani 2. Murad'ın bir şiirinden kısa bir alıntı yapalım hemen sizler için. Varalım bir iki gün zikredelim Mevla'yı. Bize ısmarladılar mı bu yalan dünyayı? Ve diğer şair padişahımız Fatih Sultan Mehmet. Kendisi Avni mahlasıyla biliniyor. Bu mahlasla şiirlerini yazmış kendisi. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet divanı olan padişahlardan. Fatih Sultan Mehmet şehzadelik döneminden itibaren çok iyi yetişmiş, ilime, sanata çok önem vermiş bir padişah. Kendisi de bizzat bu işte kalem oynatarak şairlik konusunda ne kadar kabiliyetli olduğunu tüm dünyaya göstermiş. Hatta o dönemin en önemli şairleri arasında gösterilir Fatih Sultan Mehmet. İsterseniz onun da bir şiirinden kısa bir alıntı yapalım. İmtisal-ı cahidü fillah oluptur niyetüm, dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretüm. Yani niyetim Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu Allah yolunda hakkıyla cihat edin emrine uymaktır. Gayretim sadece din gayretidir. Şimdi de 2. Bayezid Han'dan bahsedelim. 2. Bayezid Han da adli mahlasıyla biliniyor. Aynı şekilde 2. Bayezid Han da çok iyi tahsil görmüş, tarih, edebiyat konusunda müthiş bir bilgiye sahip. Aynı zamanda hattatlığı da var şairliğinin yanında. 2. Bayezid Han'ın da yani adlinin de bir divanı mevcut. Fakat bu divanı toplayan oğlu Yavuz Sultan Selim. Yani Yavuz Sultan Selim döneminde bu şiirler toplanmış ve divan haline gelmiş. Adli'den de sizlere bir beyit aktaralım. Şeyh oldur ki kulluğun etti senin, kulun olmayan şeyh geda yaraşır. Yani gerçek padişah odur ki sana kulluk eder. Senin kulun olmayan hükümdara ancak kölelik yakışır. Evet, gelelim Yavuz Sultan Selim Han'a. Günümüzde okunan pek çok ilahinin de aslında sözleri Yavuz Sultan Selim'e aittir. Pek çok sanat müziği eserinde, hatta bazı rap şarkılarda bile Yavuz Sultan Selim'in sözleri, şiirleri kullanılmış. Yavuz Sultan Selim Han da genelde Selimi mahlasıyla kaleme almış şiirlerini ve yine o da divanı olan padişahlar arasında. Yavuz Sultan Selim Han deyince tabii genellikle şöyle heybetli, astığı astık, kestiği kestik, gürbüz bir padişah geliyor zihinlere. Fakat Yavuz Sultan Selim Han'ın çok naif, çok duygusal bir yanı olduğu da şiirlerinden belli oluyor. Evet, Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerinden de bir kıta aktaralım sizlere. Milletimde ihtilaf-ı tefrika endişesi, kuşe-i kabrimde hatta bir karar eyler beni. İttihat oldu hucumu hasmı def-e çaremiz, ittihad olmazsa daim dağdar eyler beni. Yani milletimin anlaşmazlık ve parçalanma endişesi beni kabrimde bile rahatsız eder, kemiklerimi sızlatır. Düşman hücumunu def etmek için tek çare birlik, beraberliktir. Şayet bu olmazsa beni ebedi gönlümden yaralar. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerindeyiz şimdi de. Kendisi
Osmanlı padişahları arasında en çok şiir yazmış padişahtır. Tabii belki bunda padişahlık süresinin, hükümdarlık süresinin uzun olmasının da bir etkisi olabilir. Fakat o dönemler biliyorsunuz çok karışık dönemler ve Osmanlı'nın artık en geniş topraklara sahip olduğu ve 3 kıtaya hakim olduğu dönemler. Ya bu kadar karışık bir dönemde binlerce şiir yazabilmek gerçekten ayrı bir meziyet. Bu yüzden de Kanuni Sultan Süleyman Han'ın bu özelliği pek çok kişide hayret ve hayranlık uyandırıyor. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın da mahlası Muhibbi. Gelin şimdi Muhibbi'den bir beyit aktaralım sizlere. Özellikle bu okuyacağım beyti pek çok kişi ezbere de biliyordur. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Özellikle son zamanlarda bu sıhhatin önemini daha iyi kavramış durumdayız. Sultan II. Selim de yine şair padişahlardandı ve divanı olan padişahlardandı. Sarı Selim diye de biliniyor. Sultan II. Selim de dedesi Yavuz Sultan Selim Han gibi Selim ve Selimi mahlaslarını kullanmıştı. Yine o da dönemin çok önemli şairleri arasındaydı aynı zamanda. Şimdi II. Selim'den bir beyt aktaralım sizlere. Biz bülbüli muğrik dâmi gülzar-ı fırakız, ateş kesilir geçse sabah gülşenimizden. Biz ayrılık bahçesinin yanık sesli, yakıcı nefesli bülbülüyüz. Sabah rüzgarı gül bahçemizden geçse bizim hararetimizden dolayı adeta ateş kesilir. Evet, II. Selim'in ne kadar kuvvetli bir şair olduğunu şiirlerinden bu kısacık beyitten bile anlayabiliyoruz. Sultan III. Mehmet Han biraz daha sade şiirlerle bilinen bir şair padişah. Dönemin en önemli şairlerinden ders almış kendisi. Onun mahlası da adli fakat divanı olup olmadığı konusunda kesin bir bilgi yok. Evet, 3. Mehmet Han'dan yani adliden de bir beyt aktaralım sizlere. Yok durur zulme rızamız, adle biz mailleriz. Gözleriz hakkın rızasın, emrine kailleriz. Ne kadar sade ve samimi bir dili olduğunu da görmüş oluyoruz bu kısa beytten. Anlamı şu: zulme asla rıza göstermeyiz, adalet taraftarıyız. Her işimizde Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözler, emrine imtisal ederiz. Şimdi de 1. Ahmet'ten kısaca bahsedelim. 1. Ahmet de Bahti mahlasını kullanmıştı. Osmanlı Devleti'nin 14. padişahıydı. 14 yaşında tahta geçmiş, 14 sene hüküm sürmüştü. Sultanahmet Camii'ni de yaptıran padişahtı kendisi. Yine divanı olan şair padişahlardan bir tanesi 1. Ahmet. Şimdi size 1. Ahmet'in kısa bir beytini aktaracağım. Bu beyt üzerine de kısa bir şey söylemek istiyorum. Önce beyti aktaralım. Bahtiya bendesi ol dergahı Mevlana'nın, taht-ı manide odur padişahı devranın. Bu beytin açıklamasını yapanlar Mevlana Celaleddin Rumi'yi dünyanın mana tahtında oturan padişah olarak nitelediğini ve kendisine onun bendisi olmasını öğütlediğini söylerler. Buradaki anlam bu. Fakat Mevlana diye bahsettiği şahıs Mevlana Celaleddin Rumi olmayabilir diye düşünüyorum. Çünkü 1. Ahmet'in kendi döneminde yaşayan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin müridi olduğu da pek çok kişi tarafından bilinir. Buradaki Mevlana ifadesi de muhtemelen Aziz Mahmud Hüdayi için yazılmıştı. O yüzden buradaki Mevlana'ya bakıp da hemen Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin kastettiği düşünülmesin. Yani belki o da olabilir ama benim aklıma böyle düştü. Onu da belirtmek istedim. 2. Osman, diğer bir tabirle Genç Osman, mazlum bir padişah, Yeniçeriler tarafından katledilen bir padişah. Onun da şair tarafı kuvvetliydi. Çok genç yaşta vefat etmesine, şehit olmasına rağmen o genç yaşına kadar çok güzel şiirler kaleme almıştı. Çünkü Şehzadeliği zamanında 1. Ahmet tahttayken çok önemli şairler tarafından, çok önemli hocalar tarafından yetiştirilmiş. Pek çok dil bilen, ilim konusunda da kendini yetiştirmiş bir padişahtı. Onun mahlası da Farisiydi. Şimdi gelin Farisi'den birkaç beyt aktaralım sizlere. Cana kar eyledi güzel sitemün, olmadı zerrece bana keremün. Gerçi bağlandı dil o kirkülüne, beni divane etti gonca femün. Çok güzel sevdim alem içre bugün, görmedim böyle derdini serümün. Buna çok fazla açıklama yapmaya gerek yok. Oldukça sade bir şiir olduğunu görüyoruz. Evet, Osmanlı Devleti'nin yöneticisi olan padişahların, sultanların şairlik yanı olduğundan da bahsettik ve bu öyle acemice yazılan şiirler de değil, her biri döneminin en önemli şairleri arasındaydı.
aynı zamanda. Biz birkaç tanesinden bahsettik. Tabii bu son dönemlere kadar gelen bir hadise. Yani Osmanlı Devleti'nin pek çok padişahında bu özelliği görüyoruz. Tabii sadece şairlik yanları yok. Kiminin hattat yanı var, kiminin marangozluk yanı var. Hepsinin farklı farklı meziyetleri de vardı ayrıca. En başta da söylediğim gibi bizim bu yaptığımız kısa video padişahların bu yönlerini araştırmanıza belki vesile olur demiştik. Biz kısaca bu meseleden bahsettik. Belki daha detaylı araştırmalar yapmak isteyebilirsiniz. O yüzden açıklama kısmına da birkaç kitap ekleyeceğim. Merak edenler onlara bakabilir. Bu arada padişahların birkaç beytini okudum sizlere. Okumuşken ufak tefek hatalar yapmış olabilirim. Bunun için de sürçülisan ettiysek affola. Osmanlı çok büyük ve çok zengin bir medeniyetti ve bu videoda bu devleti yöneten padişahların, sultanların ne kadar meziyetli olduğunu görmüş olduk. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırla kalın.